My lord, how much you pay me make I tell you wetin my client tell me? Are you mad? See, never reach like that when you go dey curse me o. Mr. Man, do you realize what state you are in that you brought this fowl into my court? My client doesn't have to answer to you. No go return wig wey you borrow. Ode. Jesus is Lord! Security, please take this cow out of my court. Judge, you dey call me cow? Sir, please, who is this? You realize you're in a murder case. Abeg, na my girlfriend bestie be this. He talk say he sabi lawyer work. Na I give am 2K, make he run am for me. Are the both of you mad? Wow. You realize you're in a courtroom? You get mind dey call me cow, shey? No wahala. Just dey watch your back if you dey waka for night. I'm not putting myself through this. Guilty. Omo, make una dey share updates now. Where una dey see all this kind loud dey smoke?